Huria hudul mahamu. Huria ni tuhata na adong di bagas joroon. Suang songoni dia hamu damang dainang. Dohon na poso bulung. Nama dohoti kebaktian live streaming. Di bagas muna ganub marsada-sada. Selamat hari Minggu ma dihita. Selamat hari Minggu. Minggu ta sedarion ima minggu reminiscere dohot topik ditatap debatado ngoluni halak na porsea. Tapasonang tapuka masuk permingguata marede huria. Hite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna, Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Saya ingat ma, ale Jehovah, akadengan ni basam, dohot asin roham, ay siya narobi do akai, asa unang marsurak-surak akka musukku midaau. Ale debataku marhaposan tuhodo au. Sai unang baila au. Haleluya. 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 Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami na di Banua Gijang para si roha na sumurung namadok mauliati mahami tuho sian nasa rohanami ala di leon ho anakmu nasasadai tuhamatean humokop hami asa unang mago na porsea di ibana alai asa hanguluan nasa leleng ni leleng na dinasida tatap mahami ale amanami di bagasan anakmu Yesus Kristus nagabe habadiaon dohot hati gorat dihami sai se sama dosa nami saluhut alani pilihan na sundenggan na pinilon nahi humokop hami sai paeleng ma pinggolmu tutangiang nami jala asi maroham dihami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Pinar mahan min doha
Patik ni debata di mingguta remedisere di minggu on. Ima sian patik palimaon. Sahatu patik pasapuluhon. Tangiok kamu mah. Patik palimaon. Ikon pasangapon mudo natorasmu. Asa martua ho. Jala leling mangulu di tano nani lehon. Ni Jahoba debata di ho. Patik paonopon. Unako mamunu. Patik papituhon, unako mangalakup. Patik pawaluhon, unako manako. Patik pasiyahon, unako ulo manghatidakon hata na sotutu. Maralohon dongan jolma. Patik pasapuluhon, dang jadi haliangan ni roham, bagas ni donganmu. Dang jadi haliangan ni roham dongan saripe di donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lobuna, manang hodana, manang dia be ugasan ni donganmu. Ido sahatna atong, rap mangidogogo mahita tu debata, lau mangulaon na hobar tu patik nai. Ale Tuhan debata, sai pargugui mahami. Mangulaw na hobar tu patik mi. Amen. Adong dosa damu ali nasian Tuhani durusian bukan lain dikau persilangi dikau persilangi dikau persilangi durusian bukan naik dikau persilangi. Tato poti madu sata nagodangi, tua do pani debata, martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami, nadi banua gijang, pargogo naso hatu dosan, pardenggan bahasa doho, jala rodi saleleng nado asin roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang be ingot akka dosa nami. Ay joddo hami mardosa maradopon ho. Jala joddo husungguli hami rimasmu. Marhite sian pangalasion nami di hatam. Ale Tuhan Jahoba sai unang paingot-ingot pangalasion nami. Unang alang asin roham. Sai urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuau nami. Balua hami, jala sesa dosa nami, alan ya anakmu, Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami. Amin. Tabegema baga-baga taringot tu hasesaan ni dosa. Umokop hita gabi dosa do ibana. Na sotumanda dosa di bahit debata. Asa gabe hati goran ni debata hita. Marhite-hite ibana. Hasangapon ma
di debata na digijang. Amen. Datar hatahon haholong ni rohani Tuhan tak dipardosai marsak dorohana mida jolmai uduk di hadana-Ni. Yesus do manani dosa sasudi nunga digarari do utak tabe nunga pola Yesusi paluah kita siang dosai. Tabege mahatan di debata nagabe turpuk epistel di hari Minggu sadarion imana di enet sian pasalmen bidu 22 mamuka sian ayat 20 rodi ayat 30 sada. Pasalmen bidu 22 mamuka sian ayat 20 satu ayat 30 sada. Songan nasomal tajahama marsikat soring. Puji-pujian marningot hasusuang ni hati bolon. Sai jamita honokku magowarmu tuaka haha anggiku jala pujiokku maho di tonga-tonga ni huria namar luhuti. Puji ma Jahoba hamu ale akan nama kabiari ibana sude pinopar ni si Jakob pasangapon ibana jala sude pinopar ni Israel makormat ibana. Aidang lea rohana manang marbias-bias mida pardangulan di dangol jala dang ditabunihon bohina marhadopon ibana jala ditangiyo do angguk nai tu ibana. Asahodo haroroan ni puji-puji aku di tonga-tonga ni huria nariai gararokku ma akka baga-bagakku di jolo ni akka nama kabiari ibana. Saya mangado akka nadangoli jala butongan ikon mamuji-muji Jahoba do akka na uso-uso ibana. Saya humisado rohamuna saliling lelengna. Ingoton ni isi niliat portibion mai gabe mulak manasida tu Jahoba jala marsobba tu jolom do sogot sude akka margani parbegu. Ai Jahoba do napuna harajaut jala panggonggom di akka parbegu. Mangan jala marsobba do sogot sude akka nagok na hum di tanoon marsinggang tu jolona do sogot sude akka nama sikor rodi nama tegasi. Ayat 30 sada rak mahita majaha. Saya adong do pinopar di manusia na mangalui ibana akan nama ringoti Tuhani tu pinopar na sogot ido yang go sahatna mardua do akan natumangion hatani debata jala nau peopsa. Amen. Tu debata
atidakon mahaporsiaw tai songon nahina tindakon ni dongata sa haporsiaon di sadok portibion rapma itamadok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria na gabe-gabean siatot di parbadia adorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panghuman ni Silatus nama tetarpajal do ibana di hau pinar silang na tuat tu Vanuatoru dung ditanom na mulak mangolu di hari patuluon nama naik tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pai mamulak sogot tu tanaon manguhumi halak na mangolu dohot namate au porsea di todi parbadia jala adong sada huria nabadia huria hatopan ni halak Kristen akan nabadia dohot di hasesani dosa dohot di hatai namadok mulak mangolu sogot daging ni halak na umate dohot di hangoluan na sorasuda amen. Shalom, selamat hari Minggu. Sipata kasutiting di minggu ta sadarion minggu resminis sere tanggal 20 Februari 2020 sada. Taidama di halamat tolu di pois sada. Pertanyaan week manang live streaming. Di hari Kamis tanggal 4 Maret 2020 sada patopaun huriata do pertanyaan week melalui live streaming nani hobasan ni week 12 nama ringanan di gereja KB Bandung Barat masuk pukul 18 web reta mahita saluhut na ruas ni huria nasian week 12 madohoti pertengani jalatu akan abui tikina boy dodohot persidohot rotu pertengani laos pinangidohon ma tuhita salhut ruas nuriata asatong matay huton pertengahan wiki di bagas tabe jalan makas huton majabui pertengahan wiki unang bepola di patu pamarsipanganon. Poin 2 perubahan jadwal permingguan hobar tuh putusan di sermon perhalado mulai awal bulan Maret 2020 sada tanggal 7 Maret 2020 sada pukau utama permingguan di huriata masuk 5 hari permingguan ima na perjolo minggu pukul 6 merbahasa Batak minggu pukul lalu 30 bahasa Indonesia live streaming minggu pukul 11 bahasa Batak live streaming papaton minggu pukul 15 bahasa Indonesia palimahon minggu pukul 15 bahasa Indonesia. Poin 4 ibadah syukuran ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan setiap hari Jumat mulai dari tanggal 5 Maret 2021 gereja akan melaksanakan ibadah syukuran ulang tahun kelahiran dan ulang tahun pernikahan bagi jemaat AKBP Bandung Barat mulai dari tanggal 22 Februari sampai 28 Februari 2021. Ibadah syukuran tersebut dilaksanakan di gereja ini mulai pukul 17 WIB. Poin 8 pertanyaan halaman 4 poin 8 pertanyaan week dohot pertanyaan passion patupaun huriat ada pertanyaan week di padomu pertanyaan passion di hari Kamis 10 sada Maret 2020 sada maringanan di gerejaon masuk pukul 18 web
Jala tata ibadah memakai buku acara pasion jala nunga adong di patu pahuriata. Halaman 5.18. Selamat ulang tahun. Sudah perhalado dohot ruasnya KP Bandung Barat Pasehaton. Selamat ulang tahun tu nomor ulang tahun di Bagasan Mingguan. Mulai siang sedarion Minggu 28 Februari 2021 sahat tu hari Sabtu naro tanggal 6 Maret 2021. Saya di Pas-Pasu Tuhata manasida nomor ulang tahun ini di Bagasan Hai Pason. Dele Tuhata tu nasida gazang ni umur. Soalnya mas patakas titing di minggu ta sedarion. Mulai ate. Kudo pature dalaki Tuhan kudo patiur lakaki Siana sarohaki upasahan maluki Tuhan kudo patiurlah kaki Tuhan kudo pature dalaki Tuhan kudo patiurlah kaki Dami di dematana sumurun sen sadukuk naroha imana mangaramoni ate-ate roh pikiran nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Hatan itu hatta nagabe janita di minggu reminiscere natar surat di suratnya Apostol Paulus madapotton kuria Rom di bitu opat ayat 10 sahat rodi ayat 25. Songonon ma hata turbuk janita sadarion. Tapa itu ma diganub rohat kabe amok kamanginang. Aidada marhitis yang patiki ro baga-baga tusya Abraham nang tuko parang nama do ibana mangian otudyon
marhite sian hatigoran na sian hapor siawi ay au akasirano patiki gabi panian tang marpuda hapor siawi jadi pesan ma baga-bagai ay di horkon patikido rimas alai anggoso ada patik laos soadondo pangalaosion di bahening sian hapor siawi do baga-bagai asasian asin rohado ay nain hot baga-bagai di sadok poparan naik dada holan di dongan sahatik ni si Abraham dohok do di dongan na sahapor siaw ay amani hita saluhuk nado ibana hobartu nata surati hupabaki doho gabi amani korok bangso diadupan ni matamay na hinapor siana si pangul wakana mati jala si Joe na soarong kian gabi arong maraloh nasa pakilimot do hapor siaw na namakilimi asa gabi amani korok bangso ibana hobar tu hatai songonima sugut poparan dan naulu gale hapor siaw nai paidaida pamatangna nahira sonar muluge ainun na 100 tahun ne umurna nang paidaida sesara nang saip dadani dan kolo ganggu rohana mana dipon hapor siaw di baga-baga ni dimata nalang tuguna dotahe hapor siaw jala di parsanapi do dimata ay positudo rohana tukdo gogo ni demata patu pahon na pinarbaga-baga nai alani no bahan na dirajumi gabi hati koran na dada alani ibana sapi ibana tersurat nang dirajumi ibana kita ditatap polisi ay siraju modonang tuhita aporsiaw ni ibana nang paheheong Yesus Tuhan tais yang lamati ay dipasaha do ibana ala ni pangalaw sirtai jala ni pangulo siala hati gorakta ido sahak di turpuhi ditatap di batado ngolu ni halak na porsia ima topik ni minggu asa marhite ngolu na porsia hamak kamanginan berarti adong di si pakilimon molodunga dilok pakilimon berarti secara logikata danggui tagilani manang danggui tasigati danggui taida alamiana ala warna pe pakilimon managam dope dia ma nanay masa ditongani nur banadok si Paulus dong ay dapat kirimok de mololu ni ina asa molo ni halak na Hosea managam matutu di pakirimok na siya tebata kobartu hasasaw ni magabagana di molo ni na Hosea molotut pe di bay si Paulus perbandingan ni Hosea dohot patik bagian na duaon secara ruhut ni hajaudiot gabila si Paulus alam mengiutkan si Paulus bahwa ibana yang ahli di dalam patik hukum Taurat jala termasuk do ibana ima na betul-betul dak kolang ahli alai siraduti patikido na panatik ko ibana tu patiki ido ubay na dilili hati ay halak na Hosea di Kristus ang Hosea parsikolan na kung luar biasa do lako mabahas mengaksir hukum Taurat
Alay da tugibe ina si Paulus dung muba di pauba Yesus Kristus. Patik tutu si Paroro ini na si Paulus. Patik so mangapagar doi ditongani ngulu di Joron. Patik dipatagdahunido dosa manang akka pangalasyon. Inorkon ni patiki dirok si Paulus no ala sekolah jolmai batu hamatea. Takas dotong di patu-patu hataya te suku-sukun manang nadiaro ni namora anak muda yang kaya dengan Yesus. Buhado awasamanean harajau di mata. Ulah patiki nang Yesus anggui aberes tuan nabi. Ringkas doa mingguan manang na tubagas do. Ringkas doa mamuji di mata. Patik parjudo satu papaton ni takas do ulau ni. So ni dakya banyak cik rohani na dua na di patik palima. So na yao mamunu. So na yao mangulahon patik pabinuhoni. So na yao mana. So ni nang mampaigas manang nagusi. Sudah ulau ni. Orang ni suku Yesus ini. Anggos so ni wahado. Gadis maat kami anggo tiktok habok marohani namorai gadis sakta ini parlehot tu akan nabungkus asa unang tergantung betu hagiok di portilio di rohani Yesus jala batu duhon asing roha di rohani portilio laos ido nang dihita hamaka amangina di rohani mulutta inorkon ni harolo ni Kristus tu portibion asini rohani di batado itu kita asa maluan inorkon ni hapor siaw patik hamatia tu musuh alai hapor siaw hanguluan do musuh ido ubay ni dok hataya dari Johannes manangise hapor siaw takotan hanguluan baru naporsia do namangulu do naporsia diau nape mate ibadah haporsia ni panguluhon ada yang go patiki bapak tanda hotuhita do akka hahuranata hagaliota nang dosa di basi Paulus perbandingane ala-ala Yahudi macetak kasto memfavoritkan Abraham sebagai oppunina porsi. Ay pinok parnisia Abraham rohani ini. Saya olah nomba ibang asa ala Yahudi. Hape nang di hanguluhon natutusi-tutunas kita porsi Yahudi batang. Nungaro Kristus isi tuan hati uron tondo dang dihaporsiai nasi di pasahat Tuhan tairo jamita asa nang rodo debata di bagasan anahi tondo dak porsia nasi holan cerminan Abrahamnya opunani manang muhape songon di rohani nasi darah masih bocengan laho tusurku ya di sothau inorkon di hapor siamiro di patudos mah tu hadirion ni si Abraham asa pitos songon namona tu halak Yahudi di patorang mah hadirion ni si Abraham songon dia tiba maka porsiai di mata mamukas yang nabukas yang ukas tim saat ro asa 25 tahun naima rosi Isa ipe nasahat rosi Isa tondo pilih homai buhadon wa nungaliling pinaima ala ikot dong hati ibana kinot pangini pilihon
si mata builo kanggo haporsia. Hama kanganan molo taida do ni cerita si Abraham. Anggo si Abraham betul-betul do porsia ibadah bagi-bagi. Olah si Sarah yo antar semua ganggu sawot. Ganggu. Ai buat mama si Hagari atau baki asa adok keturunan ini berarti. Jadi anggo secara paruriau nya sinuain si Sarah ona RPB berarti. Ijuzui amatai manguli musik. Imataida di bagasan terpukul angko si Abraham betul-betul lo ibarat pos rohana di debatan natabe somonna lele lambat parrona romusesi sarang ngasek ladang benina nanti tadi sudah tertutup rahimnya untuk mau melahirkan, tetapi Tuhan membuka sesuatu yang tidak masuk di akal secara medis, biologisnya, tetapi Tuhan membuat rancangan yang luar biasa bagi orang yang beriman. Kakak Sotabo kare terbadita Donik Pujici, seorang anak pendeta, tetapi lahir dia tangannya tidak pernah kejepit, kakinya nggak pernah kesedeo. Karena dia lahir adalah tanpa tangan dan tanpa kaki. Tetapi ketika umurnya 15 tahun, ya dia betul-betul hidup di dalam Kristus. Walaupun dia cacat secara fisik lahir, tetapi keyakinannya yang penuh kepada Kristus Yesus memberikan keteguhan hatinya beriman kepada Kristus. Dan dia bergantung kepada Kristus sehingga muncul kalimat bagi dia adalah di dalam kesulitan itu ada kesempatan. Di halak na porsia songot dia pena songkui hati kiran kahanak kamanginan ale buiro mulus. Ada juga seorang biarawati termasuk Hatiha Santa Teresa dan Bunda Teresa tidak Santa Teresa, dia berencana untuk membangun biara, tapi uangnya hanya 12 pensi, monotu pound sterling antara 10 per 100 Mei. Hebennya wahano lahu membangun biara habe nang para sahabat sterling pe solo ketengan alai di ibadah bahwa keberanian itu hanya mungkin bagi orang yang percaya dan yang percaya terlebih kepada firman Allah. Gereja yang percaya akan firman Allah mampu melakukan apa saja. Hama kamanginan ido jujuk panglingkungan dia semata dibahas ka program kerja, dibahas kau dengai sahat matu bagian anggaran. Wah ada yang tabah papung hono masa pandemi mulai Victorin nanti. Ya. Victor Putul Mamuse, irang rani Mamuse mulak kubona. Ayo ikonisulto anggarano, ikonisulto anggarano. Banyak yang demikian kehidupan gereja sekarang. Ibahas sama ayat mokolak kata lo indah musik. Kita perlu mengandalkan iman. Hapor siau taido, molo nungapor sia kita rosadi. Ama kamangina ma dibuat tapi di mana masuk kita tersembunyi banget. Selama kita dipercayai melayani,
selama kita dipercayai untuk melakukan segala sesuatunya, terlebih untuk mengembangkan kerajaan Allah, marwasa diri doa kaudeng. Tetapi ketika kita tidak dipercaya, nanggori miste sorobi hapor siapa modal. Jadi mulai ke pertiga-tiga wae manang na online, manang na offline, modal kepercayaan yang perlu diutamakan. Tikos do na digambar naik pasto dan kawi-kawian ditorin na. Ya. Model kepercayaan, molo porsea do pasti do marwasati do akka paso-paso panon ini mata. Nah logikat do no juk Jepang ubahenna sohon na mungkin hapor siap. Patok ni karjum penyebab utama ketidakbahagiaan manusia sekarang ini adalah karena kurangnya iman. Moloso berbahagia jomai namoru manang nasolong do hapor siap. Nak pegok akka detek ma. Di 2019 bulan Juni ditolong ma terpalita na bunuh diri. Datungan dibungkus na Kate Spade, ya termasuk seorang desainer terkenal, perancang baju. Barat do kain salna ini barat bunuh diri. Dipatakas matu suamina Andi Spade. Ya kalau istri saya ini sebenarnya ya berhasil tidak. Dia selalu berhubungan dengan dokter psikologi dan juga tidak ada yang kena kredit, jalan tingkat do usaha. Dia kaya. Songoni nang sadahara kate bagian untuk tuh pangalopaan, ale dengan mangalopa dina biasa, ale khusus untuk memasak makanan bagi kaum selebritis. Anthony Bourdain, dia juga melakukan bunuh diri. Finansialnya lengkap, usahanya bagus, tetapi karena tekanan bagaimana kurang yakin, kurang percaya, dia tidak bahagia. Jadi datang alami finansial asa tabak hapor siau dalam keadaan yang sulit sekalipun, kita harus memiliki keyakinan yang penuh. Abraham juga demikian, tinggal koma utaha godangan orhat mahal. Ya, dia sudah mapan di Urkastin, tetapi berangkat melanglang buana mengembara ke tempat yang ditunjukkan oleh Tuhan. Dan ada Google Map hati-hati. Tidak ada peta. Nyoma kompasok buana sali boto-boto di utara atau selatan. Alamat juga tidak jelas. Luat nanai si batu dugonok nanai kok. Diuji tutongan murukta ketika orang walaupun sudah bagus kehidupannya, tetapi karena kurangnya iman dia tidak bahagia. Pastor sama dapat ni kar jemne. Ketidakbahagiaan manusia sekarang ini adalah kurangnya iman. Hama kanaminan di bagasan goa itu hatta Yesus Kristus. Molo di patanda si Paulus hadir di siapra, neng somon imannya akka halak si boto surat, halak Yahudi, Parise, manada Kristusi. Daktu pati kobe halawa misolma alaikum morokma tu haposya. Tutu patiki marpuna songo simarorok dui, songo pagar dui, songo sormina dui di kita
halak na porsia pasti do lahon pati. Alay datung alay na mangulahon pati asa porsia. Taula penadingkan hamak ka amangina datung alay gugud tay alay ala parbuwi ni haporsia. Marhite turbuhon imamolo tu peli patuduhon ngolo ni si Abraham yang banyak pergumulan perjalanan kehidupannya, tetapi dia tetap teguh beriman kepada Tuhan Allah. Begitulah perjalanan iman orang percaya sekarang. Polikarpus bapak gereja abad-abad kedua takas dodong patuduhon nguluni aka na Hosea semua hadirin. Lebih baik saya dibakar hidup-hidup daripada saya menghujat Tuhan Yesus Kristus. Umur saya sudah 86 tahun, Tuhan tidak pernah menyakiti hati saya, dan saya tidak akan mau meniadakannya atau meninggalkannya. Dibakar hidup-hidup Polikarpus karena imannya yang teguh kepada Kristus. Ngolu ni anak na Porsia hotdo sobat dia papahenan ni Portilyon tingulu ni kita. Kalau orang yang beriman, ada seorang aktivis perempuan terkenal di dunia ini, Corrie ten Boom. Iman itu seperti radar yang melihat dan dapat menembus kabut. Iman itu seperti radar yang bisa menembus kabut. Jalas yang aporsionido pantak boy kita mamereng takas sihirimon di baga-baga di debata naik potulus di ngulun yang kana porsia. Hama kamanginan iman itu perlu diuji. Ketika iman kita diuji, berarti ada sesuatu yang tidak bisa kita pikirkan. Ya, Perdana Menteri Inggris mungkin Winston Churchill hati-hati mantap. Ujian iman adalah saat segala sesuatu berjalan tidak baik. Jadi dalam keadaan yang tidak baik atau yang tidak mengenakan atau yang tidak menyenangkan kita, disitulah iman kita diuji. Anggo aman-aman do biasa-biasa nih. Anggo selo-selo do biasa nih. Tetapi bagaimana kita ketika sesuatu yang tidak berjalan dengan baik dan sesuai itu konsep pikiran tak, wah wae, apa yang takas nerang-nerangan si ulah di biru sudik terina hitam di sima diuji hapus siau di hitam makamina. Sima diuji. Jadi ujian iman adalah saat segala sesuatu berjalan tidak baik. Waharo kita menanggapi pandemi COVID-19 siau. Mungkin secara pas masa tahun nanti 29 Maret malam hati gereja semua rata-rata lockdown. Mulai 20 Februari pas masa tahun bulu. Bagaimana kita melihat perjalanan yang tidak baik di tengah gereja, kadang tutup, kadang buka. Adong mabiar, adong napajago-jagokan, masih corona sama ditinggal ternak pilihna. Tetapi yang perlu kita lihat adalah posisi sekarang ini. Perjalanan yang tidak baik karena pandemi, bagaimana iman kita? Apakah kita depresi seperti pribadinya yang terkenal tadi desainer dengan bagian masak-memasak untuk selebritis? Depresi akhirnya mengambil jalan pintas. Orang yang beriman tidak pernah mengambil jalan pintas, tetapi dia selalu diuji
untuk tetap berpengharapan. Hama kamanginan di bagasan goa itu hatta Yesus Kristus. Masuk ma ayat 24 ayat 25 dipatuduhon si Paulus ma bukan si Abraham, tetapi kita ditata kondisi Israel untuk dan kita hapus siau di ibana na paheheon Yesus Kristus yang namati ay di pasaha do ibana ala ni pangalaw sirtay Abraham dan Yesus Kristus diperkenalkan oleh Paulus. Asa dapat kita ima hati orang marhite akhir di Kristus ini. Jadi kalau Kristus tidak bangkit dari antara orang yang mati, karma hapus siapa tayat dan marlak kube Injil mengembalikan aku. Tetapi karena Kristus membawa kita kepada sukacita, aini pasahat do ibadah alami pangalaw siontai. Kita orang yang kurang tidak mampu melakukan hukum Taurat tadi, mangalao si jolmai yang hukum Taurat ini. Sekarang Tuhan Yesus menunjukkan bahwa karena Dia kita selamat. Hamaka amanginan mungkin hati hai Pangeran Harya ya, yang menikah di share seluruh Portigiora alena taida di si ima hadirion ni halek neba dia kebangsaan nabe asing kok dan kebangsaan Inggris artis doiban ngaya muli ngaya sirang tahun bantai asirang orang tua be mbak songoni mah dan dia turihoni bah keluarga yang broken nak ada juga be artis jala siat parngulon naik sudah asing kebangsaan asing muse di parnguluan secara kekeluargaan iberen muse tu naturasna tong tang pastak tenggan ada gabi seorang yang diberikan gelar dia Royal Highness the Duchess, penghargaan yang tertinggi bagi orang yang demikian. Kasiga manote hadirnya si Meghan Markle. Keluarganya pertama hancur, orang tuanya juga begitu. Tambah lagi keadaannya yang glamor mungkin sebagai artis, berkebangsaannya yang lain, tetapi bisa memperoleh gelar yang tinggi di kerajaan Inggris. Padahal di siapa kamanginan, di hagalion lain, di hakurangan lain, di kehancuran di ibadah, hati hai, somoni nang asing kebangsaan, alai bui gabi sada na dihargai dan mendapat penghargaan yang tertinggi. Sian harajon Inggris saja, ima hadirin si Meghan Markle. Tapi dari sini somoni na sasitong na haguluat tahun. Gok hagurangatta, gok hagaliotta, gok dosatta, jala inorpon ni haportirion, gabi di bagasan hahulumunihita, hagulamunihita, alay lang matkiti, roh Kristus Yesus,
Dipasang do ibana ala ni pangalasok jala dibangun. Orang ini haji gorak ini. Berarti kita hidup beriman kepada Kristus, Dia yang telah menyelamatkan kita dari dosa dan membawa kita ke dalam kerajaan Allah. Berarti mulu di kita hati maka porsiai Kristus itu ala ni pangalasok tairo ibana. Mate jala mula mangul humokok akan porsi. Jadi inorpon ni iman, kelemahan kita, kekurangan kita, gok doaka ragam ni nagui mabai kita kolam sian debata inorpon ni nasokar baik kita mangulah patikna alai inorpon ni hapor siau tutu hatta Yesus Kristus bagai diangkat doh kita macalo harajau di mata seperti awan hadir ni megan markeliat ya secara duniawi sebenarnya dia terpuruk kekeluargaan, tetapi itulah Tuhan menggambarkan bagi kita ketika hidup kita terpuruk, banyak dosa dan kekurangan, Tuhan datang menyelamatkan, memberikan kehidupan bagi orang yang percaya padanya. Jadi Abraham adalah hidupnya betul-betul beriman kepada Tuhan, janji Tuhan nyata bagi dia sekian puluh tahun. Demikian juga bagi kita yang percaya kepada Kristus. Hapos siortaino na panuluhod kita. Tuhat tayo lau pamalong na masay. Hapos siormilo na panuhod ko din natin. Ya. Keyakinan kita, kepercayaan kita kepada Tuhan membawa kita kepada sukacita. Hidupan na topik ni minggu ditatak di mata mulu di halak na porsia. Hidup orang yang percaya, yang beriman, yang dilihat oleh Tuhan dan diberi hama kamanginan bagak ni kita di portinjong bangun datung diberi bagak bintang opak ibana waktu kiilim na daw dan diberi ima hadiriyota pohado songot dia lo mau di palmuluon tetapi bagi orang yang beriman itu memperoleh sukacita yang dari Tuhan ditata di batang mulu ni halak na porsinya atau itu hatta mahita asa tong magbubo bahwa orang yang beriman itu memiliki kesempatan walaupun di dalam kesempitan, memiliki sukacita walaupun dia dalam keadaan duka, memiliki kepastian walaupun kehidupannya yang tidak pasti. Tapi natural semua unik uji sikatnya. Masa depannya memang tidak jelas secara fisik, tetapi kita lihat di uji sik adalah menjadi inspirasi di tengah dunia ini untuk memberitakan Injil Kristus, kemurahan Kristus, menjadi ya inspirasi banget mabuan antara siloha masa pakirinon narangulu jormai ilo pada dok saya begini sebenarnya saya sudah mengutuk Tuhan tetapi tidak saya malah bersyukur kepada Tuhan prinsip saya begini apalagi saudara-saudara mana di nama alehon akapan orangion mana nama inspirasi manusia nah di pangan di mana apalagi saudara lengkap semua tangan kaki dari atas sampai ke bawah lengkap, Anda harus tetap memuliakan memuji Tuhan. Ima pat ondini puji sik tuaka audiensnya asa toktong nasa parmulut tai bagaimanapun keadaan kita yang penting teguh di dalam iman kepada Kristus karena itulah keselamatan kita matangnya mereka. Mau lihat iman Tuhan dibandingkan naun di kasih rohani hari
ditatap ko Tuhan ngulungi halak maporsiya. Patao mahamele Tuhan makanguluhan haporsiya mi. Di magasan ragam ni amaolo laulus kami. Lumubi di masa ni pandemi ko. Pos hanami ale Tuhan. Naumuli na luminggan ko. Di pasahat ko makiti bagabagam na di patulusot ang kanaporsiya. Atong tugu-tugu mahami Marcos ni Rohan o ale Tuhan Jehovah. Sumuni ng kolong ni Rohan Tuhan. Inorhon ni Pangalawsiyon di patiki. Disuruh anak Yesus Kristus dalam lako paduaw kami. Mauliate mali Tuhan di batang. Kidenggan di basang. Asa toktong Marcos ni Rohan. Jala mangasahon haporsioni. Tapay kami mangulahon. Kobar tulong nila. Pasu-pasu ali Tuhan luas di mulia. Nau manangimon hatam. Pargugui Tuhan hasina. Pamonang toktong maghaporsiyaw na mangulu. Na tinudahan ka. Ragam ni Mara. Binulus niya kanaporsiya di ko. Setatan ali Tuhan hasina. Songoninang o mangakuli. Akan amasa mga leon pakilimon tuwaka nagale na sumati hadiha na manatak kanadamon dohot na toktong usul-usul terupan mula batiaya ali Tuhan urupi rongani nasi ali Tuhan Jehovah pasu-pasu akatitin namasa ito ngani kuriam akabibi bantu banato di program ni Kuliah Tuhan sehoma dapat luluson dalam nami may lamasyohot masigudu makaposiko. Ali Tuhan Jehovah dinamudak pesetongan ni bagas coron ramoti amanami aposo ramasa. Songoni diangkapan mingguan namangihut sepatiur Tuhan pakobasyon ni tongan ni Kuliah. Asa toktong masangat warung jalanan tutuguna haposyon namin ito. Urasi habis yang kadosaon pagkasan Kristus Yesus jalan matangi yang sopay namin. Amin. Mari kita siang 770 mamukas yang ayat sada mata papu pilihan. Sonang dia puan naho di tangan nadoho malah busuro tuna sonang dia puan naho tungsun hinogogoni Tuhani ingot made batam damakoko dapo jodrohami lelengi toking nai pujianmu Tuhani nang ponjot rohami nang lelengi toking nai pujianmu Tuhani.
sahat sude tu surgoi lando kondisi papai menangi pai nasahat sude tu surgoi tatangyakon ma piliata ali di bata manami na di Banua Gijang hodo haroran ni saluhut sileo-leo na dingkad doho nasa ulibasa na mauliutus hupasat kami masian na nilihon mitu kami pilihan nami tuho sa jalo may gabiwap na usos di jolom pasu-pasu may jalaramoti asa para siya kami pilihanon pati bulhon rajamu itong atongan ihuriam doho di Portibion buhay marohan nami marhite-hite todim asalamu tadahami gudang ni selehon-lehon mi tu hami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin nasana dilehon di tundironi pamotaku mosadohon kokoki rodi saluhun artaku upasahati tuho naso usataku ali amanami na di Banua Gijang say pinarbadia maguar say ro maharajaon say saud malo meniroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang lehon matuhami sadarion hanguluas siap hari sesama dosa nami songon panasa nami di dosa nidongan namar dosa tuhami unak kami togyo tu pangucunan palua mahami sian pangago ai hodona buna harajaon don angukun rodi asangon salelendi di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de bata maho di sodakon Tuhan de bata mabuhina tuho jalasi marohana midaho di dopakon Tuhan de bata mabuhina tuho jala di pasaor madame na tutodim